عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو مسلم. Бусурба стаг бусурба стеган ваша ву хьуна, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусурба стаг бусурба стеган ваша ву иза, ваша лоруш ву иза. لا يظلمه, цо цунна зулам а дийр дац. ولا يسلمه, я цунна зулам дошхьана, цунна зулам а дайтур дац цо. Шен бусурба вашана зулам а дийр дац цо, я кхечо цунна зулам дошхьана, цо цунна зулам а дайтур дац. Масала, кхечо цунна гӀийбат деш хилча, цо шен ваша защищать вайр ву, шен ваша цо ларвар ву, я милла долу цхьа зе цунна тӀедогӀуш хьана ларвар ву цо шен ваша. من كان في حاجة أخيه, нагахь санна шен вешин хьашташ кхочушдеш и мел ву, كان الله في حاجته, АллахӀ хир ву цунна хьашташ кхочушдеш. Хьо хьайн вешин цхьа хьашт тӀе оттаделла долуш, цунна и хьашт кхочушдеш хьо валахьа, АллахӀ ву хьан хьашт кхочушдеш, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة. Нагахь санна ахь хьайн вешигахь болу цхьа гӀайгӀа, цхьа сингаттам, цуьнгара дӀабаьккхича иза, цуьнгахь болу и гӀайгӀа ахь цунна атта дича, АллахӀо къематдийнахь хьаниг дӀабоккхур бу, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьоьгахь болу гӀайгӀа, сингаттам дӀа а юьйцур бу АллахӀо. ومن ستر مسلما, нагахь санна ахь хьайн бусурба вешигахь долу цхьа гӀалат, цхьа сакъат хьулдойхьа, гучу ца доккхахьа, ستره الله يوم القيامة, АллахӀо хьан сакъата, хьан ледарло, хьан къиноша къематдийнахьа хьулдер ду, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къайлахьур ду хьуна.